Catuvīsati buddhoti, yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi caraṇaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokavuṭṭehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ yakkhabhūtapisācānaṃ dosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi caraṇaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokavuṭṭehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ yakkhabhūtapisācānaṃ dosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi caraṇaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokavuṭṭehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ yakkhabhūtapisācānaṃ dosavināsanaṃ. vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sabbadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi caraṇaddanamuttamaṃ. Anomāni caranti te uttamaṃ pattacīvare pāramī te caraṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokaguttehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sabbarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ yakkhabhūtapisācāggadossavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sabbadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi caraṇaddanamuttamaṃ. Anomāni caranti te uttamaṃ pattacīvare pāramī te caraṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokaguttehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sabbarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ yakkhabhūtapisācāggadossavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sabbadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi caraṇaddanamuttamaṃ. Anomāni caranti te uttamaṃ pattacīvare pāramī te caraṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokaguttehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sabba vināsamentu. Sabbabandhanaketanaṃ yakkhagūtapisācāndhakadosa vināsanaṃ namostu te buddharāja sabbadosa vināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi caraṇandanamuttamaṃ anomāni caranti te uttamaṃ pattacīvare pāramī te caraṃ hoti sabbabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sabbarogavināsanto sabbabandhanacetanaṃ yakkhagūtapisācāndhakadosa-vināsanaṃ namostu te buddharāja sabbadosa-vināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi caraṇandanamuttamaṃ anomāni caranti te uttamaṃ pattacīvare pāramī te caraṃ hoti sabbabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sabbarogavināsanto sabbabandhanacetanaṃ yakkhagūtapisācāndhakadosa-vināsanaṃ namostu te buddharāja sabbadosa-vināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi caraṇandanamuttamaṃ anomāni caranti te uttamaṃ pattacīvare pāramī te caraṃ hoti sabbabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbe sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasasīlena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanachetanaṃ yakkhasabhūtapisācātra grahadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasasīlena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanacetanaṃ yakkhasabhūtapisācātra grahadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasasīlena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanacetanaṃ yakkhasabhūtapisācātra grahadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sabbabandhanacetanaṃ yakkhasabhūtapisācānaṃ dosaVināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalanti te uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokavutteti yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhasabhūtapisācānaghadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalanti te uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokavutteti yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhasabhūtapisācānaghadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalanti te uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokavutteti yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācāggadossavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācāggadossavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācāggadossavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ. bhavissati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā koṭisahassāni sarvabandhanachetanam pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanachetanam yakkhasabhūtapisācāddhadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanam ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavippassanaṃ iti sīlokavuṭṭehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanam pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanachetanam yakkhasabhūtapisācāddhadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanam ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavippassanaṃ iti sīlokavuṭṭehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanam pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanachetanam yakkhasabhūtapisācāddhadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanam ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavippassanaṃ iti sīlokavuṭṭehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācābdhaggadossavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācābdhaggadossavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācābdhaggadossavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ. Sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti, so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhабhūtapisācābhakkhādosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhабhūtapisācābhakkhādosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhабhūtapisācābhakkhādosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato Sātāpattiyappamāṇānīti dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayaṇo vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācāddhakādosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavippassanaṃ iti sīlokavutteyhi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayaṇo vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācāddhakādosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavippassanaṃ iti sīlokavutteyhi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayaṇo vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācāddhakādosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavippassanaṃ iti sīlokavutteyhi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā bodhisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so parissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so parissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so parissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ. buddhānubhāvato munindo-ti. Namo buddhaṃ mārasenā abhivijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddho-ti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānando-ti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo-ti. Namo buddhaṃ mārasenā abhivijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddho-ti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānando-ti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo-ti. Namo buddhaṃ mārasenā abhivijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddho-ti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānando-ti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ Iti sīlo pavuṭṭehi yena dhammānubhāvato yaṃ samantāharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlo pavuṭṭehi yena dhammānubhāvato yaṃ samantāharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlo pavuṭṭehi yena dhammānubhāvato yaṃ samantāharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ. dhammamaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanavipassanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yantamantamadhaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamicchati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ, yakkhabhūtapisācāddhaggadosa-vināsanaṃ, namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ, ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammamaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanavipassanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yantamantamadhaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamicchati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ, yakkhabhūtapisācāddhaggadosa-vināsanaṃ, namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ, ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammamaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanavipassanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yantamantamadhaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamicchati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ, yakkhabhūtapisācāddhaggadosa-vināsanaṃ, namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ Iti sīlopabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantaṃ haraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanachetanaṃ yakkhabhūtapisācāddhaggaddosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sīlopabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantaṃ haraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanachetanaṃ yakkhabhūtapisācāddhaggādosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sīlopabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantaṃ haraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanachetanaṃ yakkhabhūtapisācāddhaggādosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanavipassanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yantamantamarāgatvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ, yakkhabhūtapisācāddhaggadossavināsanaṃ, namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomāni jalanti te uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ, ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanavipassanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yantamantamarāgatvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ, yakkhabhūtapisācāddhaggadossavināsanaṃ, namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomāni jalanti te uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ, ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanavipassanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yantamantamarāgatvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ, yakkhabhūtapisācāddhaggadossavināsanaṃ, namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomāni jalanti te uttamaṃ pattacīvare, pāramī Iti sīlopabuddehi yena dhammānubhāvato yantamantamaraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so parissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jaladandanandamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlopabuddehi yena dhammānubhāvato yantamantamaraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so parissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jaladandanandamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlopabuddehi yena dhammānubhāvato yantamantamaraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so parissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jaladandanandamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ. uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanavibhaṃsanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yaṃ samantāharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamicchati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsanto sarvabandhanachetanaṃ, yakkhasabhūtapisācānaṃ dosavināsanaṃ, namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ, ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanavibhaṃsanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yaṃ samantāharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamicchati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsanto sarvabandhanachetanaṃ, yakkhasabhūtapisācānaṃ dosavināsanaṃ, namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ, ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanavibhaṃsanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yaṃ samantāharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamicchati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsanto sarvabandhanachetanaṃ, yakkhasabhūtapisācānaṃ dosavināsanaṃ, namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ, anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare, pāramī Mahāthera bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanaviddhaṃ saraṃ iti silokabuddehi yena dhammānubhāvato yantamantāharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanachetanaṃ yakkhabhūtapisācāddhakādosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalakanthanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanaviddhaṃ saraṃ iti silokabuddehi yena dhammānubhāvato yantamantāharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanachetanaṃ yakkhabhūtapisācāddhakādosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalakanthanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanaviddhaṃ saraṃ iti silokabuddehi yena dhammānubhāvato yantamantāharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanachetanaṃ yakkhabhūtapisācāddhakādosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalakanthanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti sarva Paripupphandanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammapaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanavipassanaṃ iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato yantamantaṃ haraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammapaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanavipassanaṃ iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato yantamantaṃ haraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammapaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane vandanavipassanaṃ iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato yantamantaṃ haraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. catuvīsatibuddhoti. Yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ, anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yantamantamaraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamicchati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ, sabbarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ, yakkhasabhūtapisācānaṃ dosavināsanaṃ, namastu te buddharāja sabbadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti. Yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ, anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yantamantamaraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamicchati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ, sabbarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ, yakkhasabhūtapisācānaṃ dosavināsanaṃ, namastu te buddharāja sabbadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti. Yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ, anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yantamantamaraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamicchati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ, sabbarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ, yakkhasabhūtapisācānaṃ dosavināsanaṃ, buddho dhīyo bhavissati uttamaṃ pāramībhalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ dhīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ yakkhabhūtapisācāddhadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddho dhīyo bhavissati uttamaṃ pāramībhalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ dhīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ yakkhabhūtapisācāddhadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddho dhīyo bhavissati uttamaṃ pāramībhalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ dhīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ yakkhabhūtapisācāddhadosavināsanaṃ namastu te Catuvīsati buddhoti, yo bhavissati uttamaṃ pāramībhalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ, anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ, ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhandhakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yantamantaharamhi katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamicchati, dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ, anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te, asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ, yakkhasabhūtapisācānaṃ dosavināsanaṃ, namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti, yo bhavissati uttamaṃ pāramībhalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ, anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ, ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yantamantaharamhi katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamicchati, dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ, anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te, asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ, yakkhasabhūtapisācānaṃ dosavināsanaṃ, namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti, yo bhavissati uttamaṃ pāramībhalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ, anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ, ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ, iti silokaguttehi yena dhammānubhāvato, yantamantaharamhi katvā vināsaṃ buddhānubhāvato, munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpamicchati, dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ, anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te, asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ, sarvarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ, yakkhasabhūtapisācānaṃ dosavināsanaṃ, vināsanaṃ. Namostute buddharāja sabbadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ yakkhabhūtapisācāddhagādossavināsanaṃ. Namostute buddharāja sabbadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sabbabandhanacedanaṃ yakkhabhūtapisācāddhagādossavināsanaṃ. Namostute buddharāja sabbadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanacedanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ buddhassa tejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sabbabandhanamedanaṃ yakkhабhūtapisācātadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi caraṇandanamuttamaṃ anomāni carantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te caraṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sabbabandhanachedanaṃ yakkhабhūtapisācātadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi caraṇandanamuttamaṃ anomāni carantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te caraṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sabbabandhanachedanaṃ yakkhабhūtapisācātadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi caraṇandanamuttamaṃ anomāni carantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te caraṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ Sarvabandhanachetanaṃ yakkhasabhūtapisācāddhakādosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokavuḍḍhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanachetanaṃ yakkhasabhūtapisācāddhakādosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokavuḍḍhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanachetanaṃ yakkhasabhūtapisācāddhakādosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokavuḍḍhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpamicchati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu. hontu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanachetanaṃ yakkhабhūtapisācātadāsavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībhalayuttehi caraṇaṃ danamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanachetanaṃ yakkhабhūtapisācātadāsavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībhalayuttehi caraṇaṃ danamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanachetanaṃ yakkhабhūtapisācātadāsavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībhalayuttehi caraṇaṃ danamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā buddhānussatitejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanaṃ sabbabandhanamedanaṃ yakkhapūtapisācāddhakādosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalarandaнаmuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanaṃ sabbabandhanachedanaṃ yakkhapūtapisācāddhakādosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalarandaнаmuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanaṃ sabbabandhanachedanaṃ yakkhapūtapisācāddhakādosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalarandaнаmuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti. Namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanabhedanaṃ yakkhабhūtapisācātadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanachedanaṃ yakkhабhūtapisācātadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsaṃ sarvabandhanachedanaṃ yakkhабhūtapisācātadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sabbabandhanachetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachetanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sabbabandhanachetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachetanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sabbabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanacetanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. koṭisahassāni sarvabandhanachetanam pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanachetanam yakkhабhūtapisācābhakādoṣavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanam ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavippassanaṃ iti sīlokavuṭṭehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanam pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanachetanam yakkhабhūtapisācābhakādoṣavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanam ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavippassanaṃ iti sīlokavuṭṭehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanam pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanachetanam yakkhабhūtapisācābhakādoṣavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachetanam ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavippassanaṃ iti sīlokavuṭṭehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ samāvijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācāddhagātosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācāddhagātosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramiyā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācāddhagātosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanaṃ dhanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantamharaṃ bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sabbabandhanachetanaṃ yakkhasabhūtapisācābdhaggadossavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sabbabandhanachetanaṃ yakkhasabhūtapisācābdhaggadossavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sabbabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sabbabandhanachetanaṃ yakkhasabhūtapisācābdhaggadossavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokavutteyhi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokavutteyhi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsanto sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokavutteyhi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ Sarvabandhanachetanaṃ pāramitā guṇā honti, so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ. Iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ anomāni jalaṃ tīrthe uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanacetanaṃ ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabandhakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavibhaṃsanaṃ iti sīlokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantamantahaраṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindo hoti namo buddhaṃ mārasenāpabhijjati dasakoṭisahassāni sarvabandhanacetanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ asīti yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogavināsantu sarvabandhanacetanaṃ yakkhabhūtapisācātra gahadosavināsanaṃ namastu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ.